Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Соьлжа-ГӀалин мэрин гӀишлош яран, архитектурин департаментан хьаькам Хаджимурадов Сапван. Сапван, марша вогӀийла хьо. Делан маршалла. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Ларам ца нисделла хьо кхайкхар. ХӀара тӀедеана долу керла 2025-гӀа шо вайн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана, вайн хьомечу Соьлжа-ГӀалин Россин президент Путин цӀарах йолчу кӀоштан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх. Баккъалла и цхьа хилам бу-кх, Сапван. Вайн паччахье Соьлжа-ГӀала вай хӀоранна а дукха езаш ю-кх. Цуьнца доьзна сан хаттар кхоллало. ХӀинца хӀокху шеран бутт чекхболуш бу-кх масех де даьллачхьана. ХӀокху бутт чохь динна хӀокху шарахь хӀун дан лерина ду шу, Сапван? Вайна ма-хаъара, вай гӀалин юкъахь дукха боккха болх бу дӀабоьдуш гӀишлош еш тхуна, 200 сов гектар меттигехь йолийна гӀишлош ю вай. ТӀаккха 223-чу шарахь дуьххьара болийна бара и болх тхуна, цхьацца проект еш, тӀаккха проект планировки территории олуш долу цхьа кехат юкъа а даьккхина, болийна болх бара вай. ТӀаккха стохкина дукха белхаш бина цигахь. ТӀаккха хӀара шо дӀадоладелча, хӀинца цхьана бутт чохь, уггар хьалха и ша вай гӀала юкъара проспект, Путин цӀарах болу проспект, и кхидӀа бахбеш, 100 сов километр бахбеш бу и дун, тӀаккха оцу кӀоштан, Путин цӀарах кӀоштан юкъа дӀабоьдуш бу и дун. Коперник олучу улица тӀекхаччалц дун. И некъ уже кху шарахь хьабелла безаш бу, цундела хӀара шо дӀадоладелчхьана и некъана, и некъ тобеш, цу тӀе дун кечбеш, цигахь оьшуш йолу дун хи, тӀаккха токи, кхидолу дун именно инженерный инфраструктура дун кечам беш бу, оцу новкъа дӀайоьдуш хила езаш йолу дун. Оцу некъа йистаца, первая линия олуш, арабском стиле олуш, дун цӀенош ду вай цигахь хӀусамаш дун. 195 тара йолуш чохь дун хӀусамаш ю цигахь еш дун. Уьш уже церан монолитный железобетонный, бетон белхаш уже бина бевлла бу, хӀусамаш дӀахӀиттийна ю, хӀинца чохь белхаш бу цигахь беш, тӀаккха тӀехулара церан дун куц-кеп дун, эцу арабский стилехь долу дун, и нисъеш дун фасадный белхаш уже дӀадолийна ду цу цӀенош тӀехь. Тха хӀокху баттахь аса ма-аллара, инженерный инфраструктура, эцу некъаца хила езаш йолу инфраструктура уже йина бовлуш бу, дӀайолийна дун. ТӀаккха вуьшта и цӀенош уже дун, цӀенош тӀехь чуьра пенаш дуттуш белхаш бу уже бина бовлуш, кху шарахь дан леринарг. И ша и некъ хьабелла безаш бу, Путин цӀарах болу некъ дун, цуьнан кхидӀа тӀекхеча йолу и 190 километр йолу и меттиг дун хьайоьллур йолуш ю вай. ТӀаккха и цу некъа йистехь долу и цӀенош, и хӀусамаш уьш а дина девлла, Дала мукъ лахь, кху шарахь церан хьаделлар хир долуш ду-кх вай. Сапван, ша и кӀошт яр уггаре коьртаниг шу реза долуш дӀадоьдуш ду-кх? Делан хетамца, реза долуш ду, ца моьттучу кепара, тамашийна дукха дика атта дӀабоьдуш болх бу цигахь, дуьххьара дӀаболучу хенахь иштта и хир ду моьттуш дацара, бакъдерг дийцича дун. Ну, вай лераме паччахь бахьанехь, вай республикан мехкда бахьанехь, цуьнан цо гӀо дар бахьанехь, дукха атта дун дӀабоьдуш, массо а цо гӀо-накъосталла деш ду, мичча ведомство, учреждение цхьанхьа кхолладелла, хаттар кхолладелла, гӀо-накъосталла оьшуш хӀума хилча дун. Цо омра дар бахьанехь, массо а вайна гӀо деш ду, тӀаккха и цигахь болх бичхьана, массо а оьшуш долу хӀума долуш цигахь болх чӀогӀа дика дӀабоьдуш бу, Дала мукъ лахь дун, тӀаккха и вай кху шарахь лерина долу белхаш вай чекхдевр ду аьлла теша ду, Дала мукъ лахь. Сапван, хӀинца ахь билгалдаьккхира, уггаре а коьрта тидам буй те аьлла тӀебахийташ социальный объекташ ю-кх цигахь. Ӏийр болуш вайн махкахой бу-кх оцу пхи кӀоштахь эр ду-кх вай хӀинца, Соьлжа-ГӀала юкъайогӀуш хир йолуш ю-кх и Путин цӀарах йолуш. И социальный объекташ яр цунах лаций дийцахь. Аса ма-аллара, 223-чу шарахь дуьйна болийна бара и болх, проект еш, массо а оьшуш йолу, хӀун оьшу те хьоьжуш, деза кхечанхьа наха бина болу белхашка хьожуш, тӀаккха архитекторш, проектировщикаш юкъа а балийна, массо а цунна оьшуш долу, оьшуш долу хьашт хӀун хила еза те цигахь хьожуш, проект йина цигахь, тӀаккха оцу проекта тӀехь билгалъяьккхина цигахь хила езаш ялх ишкол ю, царна беш кечам бу, царна оьшуш йолу проект а йина ю, тӀаккха исс берийн беш ю, царна оьшуш йолу проект йина йолуш ю, тӀаккха вай Министерство строительства чухула дун, я кхечу Министерство образования хула кхин а программаш эр ду-кх вай оцу юкъахула уьш чекхйолуш, цигахь беш белхаш бу, уьш хьалайтархьама ду. Ахчанца, кхечу хӀуманца оьшучунца, ну, церан проекташ, проектно-сметная документация оцунна, уьш оьшург шайга йина ю. ТӀаккха ишколаш берийн беш йоцург, тӀаккха культуран учрежденеш ю цигахь, тӀаккха спортан учрежденеш ю цигахь хила езаш. Уггар коьртаниг, уггар хаза цигахь хир ерг уже болх беш дӀабоьдуш шиъ маьждиг ду, дӀайолучохь и район ду, чекхйолучохь и район, и кӀошт чекхйолучохь, и кӀошт дӀайолучохь. ТӀаккха дуккха ши маьждиг ду, уьш дӀадолийна ду, цхьа маьждиг уже тӀехулара белхаш, цуьнан железобетонный каркасан белхаш уже дина долуш ду. Важа маьждига цуьнан лаьтта болахь оьшуш йолу цуьнан фундамент кхерг цу тӀехь болх беш дӀадоьдуш ду. Кхин вуьшта нахана цигахь садаӀа, буьйлабала арадолуш, шайн вистхила, тӀаккха оьшучунна шен вовшах кхета, кегийчарна, баккхийчарна, массо а цигахь Ӏедолу адамашна оьшуш йолу царна удобстваш тӀера ду-кх вай дона, парк, сквер, и тайпанаш царна буьйлабала шайн дона, цхьа вахийна дона, книга йоьшучунна, кхидерг дона, массо а хӀума ойла еш дина ду цигахь, суьрташ вай даьхкина ду цигахь, тӀаккха проект йина ю цигахь, йоккха парк ю цигахь еш дона, тӀаккха вай хӀокху гӀала юккъера бульвар, Эсенбаев цӀарах бульвар санна, и тайпа бульвар хир йолуш ю, и шина маьждиган юккъехь дона гӀаш бен адам даха йиш йоцуш, машинаш лелар йоцуш дона. И кхин йолу оьшуш йолу именно инженерная инфраструктура, хи, ток, канализация, и массо а хӀума цигахь хир долу цӀеношна оьшучул сов а хир йолуш дона, уьш хьалхе проект йина, цу тӀехь беш белхаш бу, уьш хир йолуш ду, Дала мукъ лахь. Керла хӀинца тахана долу заманца мел оьшуш долу хӀума дона, интернет хуьлийла, тӀаккха и хӀуманаш а массо а цигахь хьалха далерина ду-кх, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цигахь деш долу оцу ши маьждиге, цхьана маьждиге 500 чу ламаз дан нах чу баха йиш йолуш хир долуш ду, цхьана маьждиге дона важа иштта 500 чохь ламаз деш болу нах чу баха йиш йолуш ду, иштта ши маьждиг ду и шиъ. ТӀаккха цигахь и ша гӀишлош еш йолу организацеш, инвесторш бу уьш. Вай дуьххьара и цига болх дӀаболочу хенахь тайп-тайпана хьош, цигахь цхьацца кхайкхам беш, и инвесторш юкъабалош, массо а телевидени чухула, интернет чухула вай дӀакхайкхош, и ша и концепция ду-кх вай, ечу хенахь дона белхаш бира вай, инвестиционный форумаш еш дона. Иштта и болх бар бахьанехь, тӀаккха вай кху пачхьалкхе беш болу белхах дона, вай пачхьалкхан куьйгалхо бахьанехь, цунах тешам хиларца, иштта и нах дона кхузахь и хӀума хир дуй хууш, шайн паргӀат дона, шайна Ӏедало гӀо а деш, шайн гӀишло шайн йиш хир юй хууш, юкъабаьхкина дуккха а инвесторш бу цу юкъахь дона, 20-х сов инвестор хир волуш ву цу юкъахь дона, и болх беш дона. ТӀетаьӀна уьш болх беш бу, тӀедиллинарг кхочушдеш бу, таханлерчу дийнахь вай леррина йолу план эр ду-кх вай, цуьнан царна, вай дан билгалдаьккхинчуьнан царна и белхаш беш уьш хьабохуш бу тахана. ТӀаккха цу тӀехь вайн ма-хаъара, вай леррина паччахьо беш тидам бу оцу районан еш йолу, оцу кӀоштан тӀехь беш болу белхашна дона. Вай гӀалин да, мэр Хасмохьмад Кадыров, цо хӀора кӀирнах цига воьдий, хьожий дона, терго йо цигахь хӀун ду те, мила ду те, оьшуш хӀун ду те, болх бечарна гӀо-накъосталла оьшуш хилча гӀо деш ду царна. ТӀаккха цара цхьа жимма нийса доцуш хӀума деш хилча царна, воцунах и дӀанисде олий дона, царна олуш ду, хӀун дан деза олуш ду. ТӀаккха иштта болх бо цигахь беш ду. Шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь гуш хуьлу-кх и вайн мехкан дас шен леррина тергонехь латтош ю-кх и гӀишлош яр объект. Ю, вай леррина паччахь Рамзан Ахматович, Дела реза хила цунна, цо терго яр бахьанехь цигахь болх аса ма-аллара дика дӀабоьдуш бу, цо массо а хенахь вайн йина хир ду и телевизор чохь вогӀу цига ша хьош ву массо а хӀуманна дона, тӀаккха терго йо цо, тӀаккха цхьацца кхачам бацара хӀума нисделча цо дона, олий дона, хӀара иштта дича хаза хир дара, я иштта хир дара олий дона, цо подсказать деш ма меттиг болу, тӀаккха вай диллина долу сурт кхидерг дона, цхьацца оха жимма тидаме ца деш дитина долу хӀума дона, цо терго йо дона, хӀара иштта дича гӀоле хир ду шуна олий хийла, хьекъал ло тхуна беш болу балха тӀехь, тӀаккха цхьана чекх ца долуш хӀума нисделча, цуьнга дӀааьлча цо гӀо дой, цхьа Делан хетарна и хӀума чекхдолуш, дӀанислуш хьадогӀуш ду, цундела цигахь болу Делан хетарна дика дӀабоьдуш бу, дика хьабогӀуш бу. Нохчийчоьнан паччахье хиларе терра Соьлжа-ГӀала, оцу юкъа йогӀуш хӀинца йиъ кӀошт ю-кх. ТӀаккха уьш кхиор, цӀинъяр ерриге министерства, ведомства гӀуллакх ду аьлча, аса керла хӀума а эр дац-кх. Цара хӀун дакъа лоцур ду Соьлжа-ГӀалахь дӀабахьа лерина болу оцу балха юкъахь? Вай хӀара шо, гӀалин шо, ма-аллара, кхайкхийна ду, и керла кӀоштан, Путинан кӀоштан шо а ду. ТӀаккха массо а министерстваш, ведомстваш, тӀаккха кхидолу гӀалахь болх беш йолу учрежденеш, организацеш тахана гӀалахь цара шайн кетӀе, уггар дуьххьара шайн кетӀе шаьш болх беш йолу меттиг дона, цӀанъеш, цигахь дона, новкъа хӀума дӀайоккхуш, кечъеш, тоеш, и болх беш. Цара дакъа лоцуш ду, лоцур ду аьлла, иштта цхьацца белхаш бу болийна. ГӀалара бахархоша, кхечара а дуьйна, кху гӀалахь болх бечара а, гӀалина оцу хьокъехь дуьйна дакъа, гӀо дар хӀун хир дара те аьлла хаттар кхоьллича, шаьш волчохь цхьа жимма цӀена лелар уггар коьртаниг и ду, хӀунда аьлча оха болх бо, цхьа хаза хӀума яйо, я дӀахӀоттайо. Хьо бутт, ши бутт баций дӀавахча и хӀума я цигахь боьха дуьйна вахьийна вехаш хуьлу, я дуьйна йохийна хуьлу, цхьа делахь дуьйна пусар ца деш цхьа олий хета дуьйна. Цундела уггар коьртаниг вай гӀала чубохуш болу хьешаш, гӀала Ӏаш болчара коьртаниг гӀалан, цаьргара гӀо хир дерг. Уггар коьрта дуьйна шаьш Ӏача цӀена Ӏар дуьйна, бех ца яр, шена охьадоьжча кехат хӀума гича и хьаэцар, тӀаккха йоьху хӀума гича и тояр, йоккха хӀума ца йолуш хӀуманаш боху кхин аса дуьйна, тӀаккха кхидӀа дерг вай мэрино, тӀаккха вай пачхьалкхехь дуьйна, кхин учрежденеш, ведомстваш, белхаш беш бу, именно цхьа даккхий ашна бу и белхаш. ТӀаккха цхьа жима долу хӀума гӀо дича, цхьа долу хӀума тодича, я раздел гича, или цхьа жима дитта хьатеттича, я охьадоьжча кехат гича и хьаэцча дуьйна, новкъара тӀулг дӀабаьхча, иза гӀо ду, хӀунда аьлча гӀала вай ю, вай пачхьалкхан дуьйна столица ю. ТӀаккха вуьшта ведомство, учрежденеш шай-шай направленешкара ду-кх вай, шай Минобразование шай школаш, садикаш еш белхаш бийр бу, именно ишкол берийн, беш еш белхаш бийр бу, тӀаккха Министерство строительства цара кхин йолу, тӀаккха инженерный инфраструктура тӀехь белхаш беш, и хӀуманаш дийр ду, Минкультура хуьлийла, тӀаккха Минспорт хуьлийла, хӀора шен-шен направление йолу объект, именно оцу керла кӀоштанехь еш ерг, цара еш дакъа лоцуш белхаш бу цара дӀаболийна. Вуьшта гӀалахь кхечанхьа тоеш, тӀаккха кира-басар хьаькхна дуьйна, кечъеш езачохь кечъеш и белхаш цара дӀаболийна беш, шайн цхьа план хӀоттийна хӀума ду церан. Хьо дийнна шерчохь дӀахьур болуш болх бу-кх и. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, министерство, ведомство дакъа лоцуш. Дала мукъ лахь. ХӀара шо дӀадолалуш, вайна доккха совгӀат дира, хилам бара-кх и сан план, Назарбаев урамехь схьабиллина, шорбина хаза некъ. Кхин а мичахь ян лерина ду шу цу тайпана йолу некъан паргӀатонаш? Вай, Делан хетарехь, Министерство автомобильных дорог, вай некъаш тӀедожор министерствоно стохка дӀаболийна болх бара, бан цара чекхбаьккхира. И вай керла проспект дӀайолчохь, Путин проспект, Назарбаев улица йолчохь, уьш вовшийн кхетачохь йира дуьйна некъаш къастор и проект дуьйна. ТӀаккха цуьнан царна шолгӀа рогӀехь лерина и Назарбаев улица, и Старопромысловский шоссе Беркат йолчохь, эццахь кхин цхьа а ю вай, цуьнан проект а йина чекхъяьлла ю. Цигахь дан дезарг, хӀун дан дезарг хууш ду, и болх бу вай бан безаш лерина. ТӀаккха тахана шуна ма-хаъара уже и Шерипов, Асланбек Шерипов цӀарах болу урам вай дӀакъевлина, цигахь шорбеш дӀаболийна болх бу. Цигара тӀай ду, тодийр долу, шордийр некъах тера. ТӀаккха до Ленинградский улица долу тӀай тодеш, иза дӀакъевлина ду, цхьа жима нахана новкъа хьовзам хуьлу цунах, делахь и тодина, и некъаш дина девллачул тӀаьхьа чӀогӀа паргӀато дӀавахар вара, тӀаккха оцу гӀаш лелачарна паргӀато хир йолуш, баккхий белхаш бу уьш, Делан хетарехь, беш ду. Ша Вахи Алиев цӀарах болу урам шорбан лерина проект ю вайн. ТӀаккха юха Узуев цӀарах болу некъ гӀалара араволчохь, цигахь а шорбан проект сурт ду вай диллина, бийр болуш ду. ТӀаккха кхин а вай гӀалахь кхин а нахана, гӀаш лелархошна, тӀаккха машинахь воьдучунна цхьа новкъа хьовзам болуш, вахар дуьйна, цхьа неудобство йолуш меттигаш лелаш хьожуш, тидам беш, тӀаккха цигахь дан дезарг хӀун ду хьожий билгалдоккхуш, иштта жим-жим цхьа кегий белхаш бу, уьш цу тӀехь вай беш белхаш бу, Дала мукъ лахь, тӀаккха лела ца луш болу нахана, коляскаца волчунна, кхечунна дӀаваха цунна аьттонаш еш, жим-жим и белхаш беш дӀахьуш бу, бийр болуш бу, Дала мукъ лахь. ХӀинца уггаре коьртаниг ду-кх хӀинца и Шерипова урам эр ду-кх вай, цигахь цӀеношкахь Ӏаш нах бара-кх шайн, тӀаккха царна аьттонаш бо-кх аша цигара уьш дехьабохуш? Вай цигахь и некъ шорбечу хенахь, эцу некъан йисте Ӏаш болу нехан керташ и проект тӀейолуш нислора, тӀаккха и нахана цигахь царна нис улле тӀебодар и некъ, тӀаккха церан аравалийла, кетӀавалийла, цхьа а хӀума ца нислора, цхьаццанхьа керт ков дӀадаккха дезаш нислора, тӀаккха вай паччахьо, Нохчийн Республикан мехкдас Рамзан Ахматович Кадыровс дуьйна, цо аьлла, вай гӀалин мэр Хасмохас цигахь болх бира оцу нахаца дуьйна. Царна дуьхьал кхечанхьа меттиг луш, тӀаккха царна кхечанхьа дуьхьал хӀусамаш еш, царна ахча дезачунна ахча луш, царна уьш реза хуьлу агӀо, царна уьш реза болу агӀо еш йолу гӀишлош, царна цӀено чу хӀусамаш, царна гайта а гойтуш, уьш хьажа а хьожуьйтуш, иштта кхечанхьа уьш реза болчу меттигаш луш. Коьртаниг уьш реза а беш. Да, ма уьш реза а беш, массо а цаьрца тӀом барт беш, болх бира вай цигахь, и бан безаш болх барий тахана, и ца бича вайн гӀала нийсса юккъе хьан чу бохуш некъ барий, тӀаккха дукха хьеший боху, тӀаккха тӀаьхьа-тӀаьхьа вай нах дона, гӀалахь дона, тӀекхеташ бу. Цундела вай цу некъа йистехь Ӏаш болу нахана шайна оцу некъа дукха машинаш дӀасае гӀовгӀа йолуш, бер арадала йиш йоцуш, чӀогӀа хала меттиг яра ма-дарра аьлча дона. ТӀаккха тахана уьш паргӀат Ӏайш йолчу меттигаш дона, уьш реза болчу дехьа баьхна бу, тӀаккха тахана вай гӀала Ӏаш болчарна, гӀалара хьешна дона, чӀогӀа дона, доккха хӀума ду-кх вай цигахь динарг дона, юьхькӀам болуш хӀума ду, царна Дела реза хуьлийла, и кхета а кхетта дона, реза хила дехьа бевлла болчу нахана, иштта болх бо-кх цигахь. Сапван, хӀинца ахь билгалдаьккхира-кх и организацеш, и гӀишлош еш йолу. Баккъала уьш уггаре тоьлларш ю-кх цигахь, уьш хаьржина, цигахь беш болу белхаш, хӀинца и мел сиха беш бу уьш, дика беш белхаш бу уьш тахана хӀинца, и петарш хьалаехна гуш ду-кх вайна и цӀенош. Оцу хьокъехь хӀинца хаттар кхоллало хьуна, уггаре коьртаниг белхан меттигаш ма ю цигахь, Сапван? Цигахь белхан меттигаш, ма-аллара, тахана цигахь гӀишлош еш, именно гӀишлош яран белхаш дукха бу тахана, 200 сов белхалой тахана уже, тахана хӀинца цигахь белхаш беш болуш бу. Кхин оццула тӀеоьшуш бу цигахь, ма-дарра аьлча. Вай, масала, дӀакхайкхош дуй, тӀаккха цигахь вай нохчийн къоман нахе, масех вай бохуш ду, цигахь шортта белхан меттигаш ю, именно гӀишлош яран белхаш тахана. Оцу хьокъехь дона цигахь тӀаккха токаца болх бан хуучунна, хи далош цу тӀехь болх бан хуучунна, тӀаккха кибарчиг хила хуучунна, тӀаккха тхов тилла хууш волчунна, массо а шен-шен дона этапера ду-кх оцу стройкехь дона, гӀишлош ечохь дона. ТӀе ма кхаьчча, уьш оьшуш волу, уьш оьшуш бу, уьш тахана оьшуш бу, уьш дона. ТӀаккха и социальный учрежденеш ечу хенахь, и безар болуш бу, белхалой оьшур болуш бу цигахь. Юха шайга и вай йина йолчул тӀаьхьа, и гӀала дӀахӀоттийначу, и кӀошт вай дӀахӀоттийначул тӀаьхьа цигахь шортта белхан меттигаш, цигахь цул тӀаьхьа хир йолуш ю. ТӀаккха хьехархойн белхан меттигаш хир ю, тӀаккха берийн бешахь дона болх беш волу воспитательница, оцеран белхан меттигаш хир ю, тӀаккха оцу хӀора цӀенош эр ду-кх вай, церан лахара этажаш тӀехь коммерческий именно йохка-эцар хуьлу, кхидолу церан помещенеш ю, цигахь чоьнаш хир йолуш ю. Дукха йоккха меттигаш хир болуш бу, гостиница хир йолуш ю. Оцу хӀора меттехь белхан меттигаш хир йолуш ю шортта, кхоьллина тахана, уьш йина йолчул тӀаьхьа дона. Тахана гӀишлош ечохь белхан меттигаш бу, уьш йина йолчул тӀаьхьа дона, цигахь Ӏаш болчу нахана болх бан меттигаш хир ю, кхин а дехьа-сехьа волчунна цигахь белхан меттигаш хир йолуш ю дона. Мехала агӀо ю-кх оцу проекта иза. Сапван, Нохчийчоьнан экономика кхиорехь мел маьӀна долуш ю и район? Де уггар коьртаниг тахана гӀишлош еш, гӀишлош ечохь оьшуш йолу цемент хуьлийла, тӀаккха кибарчиг хуьлийла, жа хуьлийла, дуьххьара оцу тӀера дӀадодуьйтуш, и хӀумаш цигахь оьшуш, уьш оьцуш, эцу инвесторш эр ду-кх вай, уже цигара дуьйна дӀадоделла, экономически ду-кх вай дона, уже дӀаболуш пайда бу цигахь, хӀунда аьлча цара и оьцуш дона, тӀаккха шолгӀа вай хьалха ма хьахадара, белхан меттигаш йолуш дона, болх бан меттиг йоцучунна шен балха веана дона, алапа эца дона, йиш йолуш шен доьзал кхаба, цигахь пайда хуьлу цигахь, цо шен доьзал кхаба, кхечанхьа кхин шен гӀуллакх дан дона. ТӀаккха юха и йина яьлла, и вай кӀошт дӀахӀоьттина яьллачул тӀаьхьа, цига дехьа-сехьара а вайна кхин а дона чубала йиш хир ю инвесторш, тӀаккха цхьацца кхузахь доцуш долу туька хуьлийла, цхьацца бренд хуьлийла, фирма хуьлийла, хӀунда аьлча и цхьа таханлерчу заманца цхьа массо а хӀума юкъахь долуш цхьа хаза, цхьа исбаьхьа хир йолуш кӀошт ю и, Дала мукъ лахь. Цундела цига массарна вай лаьар ду аьлла хеташ ву со, тӀаккха массо а цига гӀертар ву. Цигахь нах Ӏа дӀабуьйлабелча, оцу наха беш болу балхаца, тӀаккха дехьа-сехьара организацеш, фирмаш, цхьа иностранный фирма хуьлийла, именно Россера кхечанхьара эр ду-кх вай, пачхьалкхан фирма хуьлийла хьаеана, цигахь офисаш кхидерг цара снехкичи, цара лур йолу дона налог кхидерг иза вай бюджете гӀур ю, цунах уже цара жим-жима дӀабуьйлуш хӀора шен-шен этапе эр ду-кх вай, шен-шен рогӀехь пайда хьаболуш иштта дӀагӀур ю шух районна. Уггаре коьртаниг билгалдаккха дезаш кхин цхьа хӀума а ду кхузахь. Цигахь еш йолу хӀусамаш оьцуш ю-кх наха, вайн махкахоша, дозанал арахьа бехаш болчу наха. Бакъ ду, тахана и дӀайолаелла, и аьхка дуьйладелла дацара тхуна цигахь, и петарш оьцуш, оцу риэлторский организацешкахь нах хьаоьхуш, цара болх беш, орадаьккхина цӀенош, и цигара хӀусамаш йола а елли, дуьйна дӀа дуьйна, болх дӀабоьдуш бу. ТӀаккха вай цу тӀехь хьош терго еш ю оцу балхана, цхьанний дийнахь, цхьанний беттан чохь эр ду-кх вай, я цхьанний кӀирнахь, цхьа и лахъелли, именно эцар боху, цхьа кӀезиг эций, и хӀума вайна хааделла дац. Вай цунна дӀаязъеш хьовсуш ду вай цу тӀехь тидам беш ду. Хьагуш сурт ду, хӀора шен-шен хамелера ду, эц хуьлу, тӀекхетта хуьлу, тӀаккха ах сов, цигахь ша йолу оцу петарш эр ду-кх вай. Церан уже ах сов дӀаэцна ю, кхин тахана дӀаоьцуш, дӀайоьлхуш ю. Цигахь шорта 30-ех 100 петарш хир йолуш ю, Дала мукъ лахь, сов. Уьш церан уже ах уже дӀаэцна, ах тӀом дӀайоьллу цигахь. Сапан, баккъалла, и кӀошт Ӏа билгал ма-даккхара, чӀогӀа хаза хир йолуш ю, и йоккха кӀошт ю. Вай Соьлжа-ГӀалин пхелагӀа кӀошт ю-кх и тӀекхетар йолуш. Уггаре коьртаниг нохчийн къам дебаш хилар билгало ю-кх иза. Чаккхе маца хир йолуш ю? Вай цунна чаккхе 227-гӀачу шарахь лерина ю чаккхе шайга и кӀошт хьаелар. ТӀаккха хӀинца хӀора шарахь оцу тӀе кхаччалца, хӀинца кху шара схьа ма хьахдара, шай Путин цӀарах болу некъ и, цунна йистехь дина долу и гӀишлош, и цӀенош, арабском стиле долу и цӀенош шен хьаделар лерина ду вай кху шара, Дала мукъ лахь. ТӀаккха юха шара царна тӀехьа деш долу кхин лекха долу 30 этажаш йолуш долу цӀенош ду уьш, лерина билгалдаьккхина ду вай, хьадоьллур дара кхин цу юкъахь десъеш долу цӀенош. ТӀаккха чаккхе, ас ма-аллара, 227-гӀачу шарахь, Дала мукъ лахь, дуьйна ша йолу и кӀошт хьаеллина цигахь, и цӀенош, и хӀусамаш йина йолу хӀума хир ду-кх цигахь. Дала мукъ лахь, Сапан, хьан моьттура хӀинца цхьа 15 шо хьалха Нохчийчоь иштта хаза кхиъна дӀахӀуттур ю. Делан къинхетамца уггаре коьртаниг нохчийн къам бахьанехь, вай куьйгалхо бахьанехь, Нохчийн республика кхуьуш ю-кх. ХӀинца вай долчу богӀу хьеший, туристаш цецбуьйлуш, оццул хаза бу-кх вай мохк тахана, Дала мукъ лахь. Сапан, халахеташ делахь вай программин йолу хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошца тхох цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна, баккъалла а хӀара тӀаьххьара цхьаьнакхетар дац, Сапан, вай кхин а хӀара цхьаьнакхетарш дӀахьур ду. ХӀара шо Соьлжа-ГӀалин шо, Путин цӀарах йолчу кӀоштан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх вай мехкан дас. Оцу хьокъехь вай хӀораммо хьанал къахьоьгур ду-кх. Дела реза хуьлийла шуна, Дала мукъ лахь, вай хӀара шарахь, хӀокху шарахь шорта белхаш бийр бу-кх вай цхьаьний. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь вай программин йолу хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юкъа дагадаийта, тахана къамелехь дакъалоцуш вара Соьлжа-ГӀалин мэрин гӀишлош яран, архитектурин департаментан хьаькам Хаджимурадов Сапван. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.